Добрый вечер. Сегодня у нас 21, да? Еще пока 21. Еще пока 21 октября, и мы прилетели в Шарм-эль-Шейх. Дорога заняла 10 часов, вылетели мы с Сочи, но до Сочи еще 5 часов, еще 3 часа ожидания, и вот мы здесь. Так, с нами Марина, Андрей и Женя. Забыл, как зовут этого перца, да? Ни в коем случае. Так, если честно, у нас Андрей знает, что будет происходить, поэтому слово ему. Андрюх. Первое дело, нам задача получить визу. А вот буквально коротенечко о том, что у нас будет происходить. У нас будет увлекательное это путешествие. У нас будет 14, практически, нет, 10 дней погружений, невероятных, ярких событий, которые доставят нам прекраснейшее настроение по окончании этого отпуска. Повтори, Жень. Can you give me pencil? Can you give me pens? Oh, restricted. Just wait. Oh, can we input blue or как черное, да? Black. Oh, black. Минус $25. Дзынь. Мы прошли первый этап из этого. Квеста. Это знаменитое. Сейчас еще нам где-то $15 нужно будет потратить на приобретение местных сим-карт, чтобы быть на связи с близкими. Не обязательно сейчас вежливо улыбаться местному таможеннику. Погода примерно градусов, наверное, 25. Приятно, комфортно. Мы с тобой одной крови. Дай ты потребуй пару лет. Давайте снимем это. Это маленький шаг для человека, но огромный шаг для человечества. У вас тоже? Как называется твоя должность? Ресепшн? Ну, то есть менеджер ресепшена? Кто я? Да. Не, ресепшенист. Ресепшенист? Да. Вот, на номинацию «Лучший ресепшенист года». По номинации «Самый улыбчивый ресепшенист». Спасибо. Не, реально. То, что человек улыбается, это здорово вообще. Казалось бы, мелочь. Улыбка. Но некоторые ее не делают. Да, да, да. А если повернуть на автора, то они делают. Давай на автора повернем. Что у нас? Улыбается он? Автор всегда улыбается. Чтобы она вот всем ходила, что надо. Я считаю, если улыбаться, то дольше проживешь. Да, конечно. Это факт. Вопрос. Оказавшись перед Женей, что ты ему скажешь? Здравствуй. Да, как-то так. День номер 1. Вчера вечером не получилось показать номер. Сейчас он в таком состоянии бардака, но ничего страшного. Небольшой санузел. Так, напомню, у нас не 5 звезд, а 4. Скромненько все. 3 кроватки. Рабочее место. Небольшой столик. И такой небольшой балкончик. Такая территория. Отдельные коттеджики. Вид на Красное море. Сегодня у нас план. Мы сразу с корабля на бал. Получается, вчера часиков 12 легли спать. В 8:30 сбор. И сразу плывем на остров. Сегодня первое погружение. Следующий репортаж будет, наверное, уже оттуда. Или в дороге, не знаю. Жень, не хочет, чтобы его снимали. Жень. Жень. Like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Теперь мы знаем план вообще. Идем на остров Титан. Расскажи, пожалуйста. Это еще дополним планом. Вот так вот. Ну, говорят, что мы идем на остров Титан. Господи, боже мой, я не хочу здесь. Идем на остров Титан, который называется островом затонувших кораблей. И говорят, наши
группа, ну то есть мы крайне. Да, все равно будет саппорт. Вопрос, у меня дайв-компьютер не настроен на Nitrox. Поможешь настроить на Nitrox? Да, Это не сейчас, сейчас воздух. Сейчас не Nitrox. Сейчас воздух. Nitrox на сафари. Хорошо, сегодня ты будешь влиять просто воздух. Просто воздух. Если вы завтра хочешь Nitrox, просто будет сказать меня сегодня, я завтра. А какой план сегодня? На какую глубину ныряем? Какой план? У вас какой сертификат? Адванс. 30 метров. 30. Адванс. Максимум будет 30 метров. Максимум 30. Адванс. На 100 можно? 30, нет, это стоит, это должно. Вот сначала первая остановка 30 метров, вторая 25 и третья будет 20. Понял. Хорошо? Сколько по времени примерно? Да. По времени. Во время, как под водой? 40 минут. Самое большее время 45 минут. Или когда у тебя 50 бар. Ну, я понял. 50 бар воздух, и сразу делать остановку безопасно и сразу подниматься. Новые веяния. Удивлялся, что это. Это бюстгальтер. Да. Очень красиво. Я же говорю, очень. Причем модно, чтобы всячески снизу видно было. Законодатель мод. Надо это, знаешь, подвесить, что так. Так, ну ладно. От шуток к делу. Вот это вот круто, вообще прикольное решение. Сейчас открываем Андрюхи бак. Он доверил мне свою жизнь. Оп, один оборот назад. Все четко. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath, oh. 'Cause I can't move on till I let go. Let's go! I need time to heal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost to feel, I'm just lost to feel. I need time to heal, I can't steal. Так, ну что, первый дайв-день закончился, подошел к концу, мы погружаемся потихонечку. Сегодня у меня было 2 погружения, вот Женя 3 раза погрузился. 3? Да. Мы немножко подустали, прибыли в порт, запарковались. Вот Гиза тоже нашла. Собираемся эвакуироваться. Так, компьютер нам сказали забирать с собой, поэтому иду с такими красивыми часиками, которые не показывают время. Это глубину показывает. Какая у нас тут глубина по часикам? 2 метра над уровнем воды, да? Ребят, как вам первый день? Норм? Да. Почти хорошо. Ну, 3 на 3 меня не хватило. Так может быть и к лучшему. Возможно, да. Не то, что может, по-любому к лучшему. Нам еще 2 недели предстоит ныряние. Да. То есть нам нельзя сейчас переустать. Да. В прошлую поездку были ребята, которые начинали с Дели с нами, а потом еще на сафари, они уже в конце Дели, нам еще на сафари, там еще тяжелее. Вот я вот в первый день сегодня подумал об этом, что как бы мы надо плавно заколебется, да? На сафари 3-4 погружения в день. Блин, ну... 4-е ночное. Представляешь, потом приедешь, Руслан такой опытный. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest. There ain't no way I'll never... Дорогой, доброго. Какой у нас план сегодня? Все? Да. Какой у нас сегодня план, Гиза? У нас какой план? Какой план, да? Будет перестановка в самое красивое место на Тиран. Тиран. Тиран, да. А как они называются? Я, наверное, можешь Уитхаус. 2 остановка я пока не знаю. Сейчас мы будем решить. То есть по месту определимся, да? Что? По месту определимся. Понял. Самое главное, что будет красиво. Что? Самое главное, что будет Конечно, красиво. друг, каждый день у нас самое красивое место. Правда. Окей. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. Снова мы в олимпийской тройке начинающей. Так, получается, план сегодня какой? 2-3 погружения? Наш план погружения. Увидеть как можно больше прекрасных кораллов. Настроение Я честно очень хочу акулу увидеть. Акулу. Ты мне вчера вот туда что-то тыкал, то ли на тебя, то ли на тебя. Там видел вдалеке метров 40 какая-то рыба гоняла. Я туда забежал. Мне показалось, она как небольшая акула была.
Мини-акула, либо подлодка. У нас есть, если вы видели на картину, 4 рифов. Здесь Гордон, это первый, следующий Томас, потом Вудхаус и Джексон. Джексон будет наша третья, Вудхаус будет вторая. Там есть течение, всегда риф будет слева. Иногда бывает, что там течение сильное, поэтому мы должны быть всегда с гидом, одна группа. Там есть какой-то каньон. Мы не будем спускаться в этот каньон, потому что очень глубоко. Ну, я думаю, можете смотреть сверху, если видимость под водой хорошая. Как обычно, там видимость 40 метров. Температура сегодня 29 под водой, на глубина после 25-28. Сделаем установку безопасности рядом риф и потом всплываем на поверхность. Очень важно, чтобы мы не пошли после поворота. Если какой-то поворот налево, мы не выходим после этого поворота. Это значит, закончим наше погружение на конца рифа в этой стороне. Вопросы есть? Вот я когда мы поплавали, что такая тоже большая рыбина около поверхности плавала. У нас просто сигнал есть. Когда акула, у нас сигнал есть. Какой? Вот такой, да? И сколько инструктор? 4, да? 4. Первая группа, если он видит что-то, он стучит, сразу мы понимаем, что это акула. Поэтому, когда я слышу звук, что акула есть. А ты не боялся, что у тебя манометр взорвется? Ну, да, из акулы. Манометр, что у тебя взорвется. Ну, давление только показывает. Давление, да. Манометр. У тебя кислород пошел. Нет, я знаю, как я дышаю. Ну, а ты рукой пришел, сразу все прошло. Ага. Потому что я знаю, как дышать. Понял. Как дышать и как не дышать, да? Я привык, да. День номер 2 подошел к своему логическому завершению. Сегодня мы ездили на очередные несколько рифов. Все названия я подпишу внизу. Подустали. Сейчас ложимся спать. Завтра поедем на затонувший корабль. Встаем в 4 утра. Поэтому сегодня ранний отбой. Доброй ночи, доброе утро. Сегодня 4:30 утра, 24 октября. Сегодня ранний подъем. А как называется это место, куда мы едем? Тистильгорм. Вот, ранний подъем, мы, соответственно, встали. Корабль. Сейчас поедем до корабля, и на корабле там часа 4, да? Плыть до Тистильгорма, до затонувшего корабля. Сегодня будем исследовать корабль, который на 40 метрах утонул. Даже заплывем внутрь него, в ожидании интересного дайва. Что же скажешь? Да. Будем спать всю дорогу, да. Даже насекомые спят еще. И звезды кругом. Вон, смотри, совы какие-то или кто это? Мыши? Где? Так, пролетели прям. Женя, выдумщик, да? Там, вон, где сам дозер. Ты меня называла фантазер. Только этого мало. Смотри, нравится? А, ты ящерица показываешь? Лягушка. Вот прикольно, вообще круто. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy. Don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots all straight to
Женя, вообще, вот так, честно, ты никогда не хотел сниматься в кино вообще? Ну, типа, представляешь, вот не Том Круз, а ты. Ну, типа, вот Том Круз, твое лицо, и ты такой, миссия невыполнима такая. Да. На самолет забираешься. Как жизнь бы сложилась, вообще интересно. Нет, Том Круз, кстати, реально крутой чувак. Он все трюки в своих сам выполняет. Андрюха меряет давление у него. Повышенное. Все, спасибо тебе. Гида, я забыл фонарик в номере. Я забыл фонарик. Мне дали такой бластер. Пиу-пиу-пиу. Я буду штрафовать за превышение дайверской скорости на дне. Так, мы готовимся к погружению, к первому на корабль. Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's facts. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
red wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? I can hear the demons call when they do what they do, and now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it.
This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tired of solutions. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, you made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of left, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. Сегодня, получается, закончился третий наш день, третий день погружений. Да, было интересно, корабль, прям ракета, пушка, вообще очень понравилось, внутри, снаружи. Вот. Было, конечно, немного волнительно, но в целом все хорошо закончилось, все живы, возвращаемся домой. А завтра, вот сейчас Марина расскажет, что нас ждет завтра. Буквально коротенечко. Вот опять, сейчас ты... Коротенечко. Ты меня видела вообще? Вы что, это попадет? Я Анналы? Я попрошу, чтобы тебе сделали аэрокез. Спасибо, в интернете просто. Хорошо, завтра мы, получается, едем, мы не плывем, уже мы не будем на корабле колбаситься, это поедем в автобусе 1,5 часа и будем погружаться с берега. Первое погружение, по-моему, или второе, вот не помню уже, там, получается, в выемку в скале, можно сказать. Ныряем, проходим через нее, это как через пещеры, и проходим вдоль рифов. Ну да, где-то. Круто. До второго придется, кстати, идти пешком. С аквалангом? С аквалангом, да. Ну, можно, конечно, там рассказывать, то, что берешь все снаряжение в руки и пошел там. Но это тяжело. Ну, проще всего одеться самому все, одеть и носить. Понял. А потом в ресторан. Жень, как тебе сегодняшний день? Ну, были небольшие косячки, но все нормально. Видели сегодня рыбу-попугая, ската, много игл, скалозубку, Наполеонов. Кого еще там, господи? Мурена? Мурена была. Я не видел Мурена. Была. Эти, оска эти. Ну, бабочки всякие стандартные. Много всего видели. Прикольно было бы, если вы были в корабле, и в этом узком проходе Мурена такая. Итак, сегодня день номер 4. Держимся. А сегодня
нашим рассказчиком будет Евгений. Что у нас сегодня будет происходить? Жень, можешь рассказать, что сегодня будет происходить? Это... Сегодня будет происходить счастье. Ну, в двух словах. Большое счастье. Неизбежное, неотвратимое. Понял. А куда мы поедем? Ну, к руководителю. Марин, скажи, куда мы поедем? Да, сказал. Когда или куда? Куда? Я просто не... Куда? Дахаб. Излюбленное место дайверов Блю и Холл. дайверов. Дахаб. Блю Холл не будем нырять. А вроде обещали. Ну, я не понял, какую. Обещали на 60-метровую глубину. Да, Нет, там конечно, какая-то там разная. Не знаю. Итак, как и сказал Евгений, мы сегодня едем в Дахаб. Поедем нырять в излюбленное место дайверов и фридайверов. Вот, сейчас предстоит долгая поездка на автомобиле. Потом, но самое главное, что сегодня будем нырять с берега. То есть мы не будем плыть на корабле, а поедем сразу с берега и вниз. Так, мы приехали в Дахаб. Сейчас будем переодеваться, готовиться к погружению и нырять вот отсюда вот. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath of. 'Cause I can't move on till I let go. Так, сегодня особенный дайв. Мы заходим с берега. Потихонечку идем. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring. How you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
вообще такое короткое. Да. Судя по всему, это была проблема с соливом. Ну, да, у него баллон, оказывается, был закрытый. Да, я закрыл. На сегодня первый дайв закончился. Мы ныряли в каньон, пошли до 30 метров. Было интересно, сейчас перемещаемся, грузимся в пикапы и переезжаем на другое место. Yeah, straight to the face, and I wanna get lost. I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy. Don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots. Are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost. I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy. Don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots. Are you coming with me? Need a deep. They do what they do, and now I feel like taking off. Find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. I just gotta get through. Cause I feel like taking off. Find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off. Find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. I just gotta get through. Cause I feel like taking off. Find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tied up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'm a beast of the net. They can never be me, nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I started to go. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off. Find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. I just gotta get through. Cause I feel like taking off. Find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. Погружение в дип. Как называлось это место? Дип. Ну, как бы это дип блю, но как бы это... Дип блю закончилось, в общем. Погружение в дип блю закончилось. Это было круто, вообще очень понравилось. Там эти ворота, эти рыбки, которые ели изо рта. Эти кораллы просто сумасшедшие, офигенно.
Сейчас грузимся в джипы, едем на автобусе в кафешку и будем кушать. Так, ну вот и подошел к концу сегодняшний день. Также завершилась поездка в Шарм-эль-Шейх. То есть сегодня был крайний день, крайние дайвы. Вот. Приятная усталость. На этом, наверное, первая часть видеоролика про дайвинг закончится. Следующая часть в Хургаде начнется, соответственно, с другого ролика. Вот. Очень понравилось в целом в Шарм-эль-Шейхе. То есть все дайвы были восхитительны, каждый из них по-своему. Особо запомнился, конечно же, корабль и сегодняшний день в Дахабе.